Алагиры ӕмӕ Дзауы районы кӕддӕр ӕмгуыстады традицитӕ сног кӕндзысты. Хуссар Ирыстоны республикӕйы бӕрӕгбоны Алагиры минӕварад ӕрдзырдта, иу арӕнтӕ йын кӕимӕ ис, уыцы районы разамындимӕ. Фӕнд кӕнынц ӕмгуыстады бадзырд бафыссын. Дзауы район дӕр иумӕ кусынмӕ цӕттӕ у. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй. Дзауы поселочы Къостайӕн байгом кодтой бюст. Ацы цаумӕ иууылдӕр тынг рагӕй ӕмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бюст байгом кӕныны кадджын уавӕры архайдта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Уый раарфӕ кодта се ппӕтӕн дӕр республикӕйы боны фӕдыл. Бузныджы ныхӕстӕ загъта скульптортӕ Хайты Владимир ӕмӕ Лалыты Левӕн. Хуссар ӕмӕ Цӕгаты хсӕн бастдзинӕдтӕ кӕй фидар кӕны, уый фӕдыл Хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта Лалыты Левы. Стӕй ма нын-иу дзӕбӕх хъуыддаг сӕмбӕлди. Кӕсы, зӕгъа нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн хорз хъуыддаг у. Хетӕгкаты Къостайӕн абон мӕнӕ ахӕм иу кӕй кӕнӕм, ӕмӕ уым хайад иуылдӕр кӕй исӕм, уый. Кадджын мадзалмӕ ссыд Алагиры районы делегаци дӕр. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Дзауы районы администраци уазджытыл сӕмбӕлд ӕмӕ сын ӕгасцуай загътой ӕртӕ чъири ӕмӕ бӕгӕныйы къусимӕ. Уый фӕстӕ кадджын уавӕры систой паддзахадон тырысатӕ. Уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой Дзауы скъола-интернат дӕр. Бӕстыхай ӕрӕджы сцалцӕг кодтой, сывӕллӕттӕн дзы сарӕзтой ног спортивон фӕзтӕ. Алагирӕгтӕ интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн ӕрбахастой лӕвӕрттӕ. Фӕлӕ Алагиры минӕвӕрттӕ ӕрмӕст бӕрӕгбоны арфӕтӕ ракӕныны фӕдыл не рбацыдысты. Уыд ма сӕм ноджыдӕр иу хӕс – дыууӕ районы ӕмгуыстадыл ӕрдзурын. Раст зӕгъгӕйӕ та, раздӕры бастдзинӕдтӕ сног кӕныныл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй бирӕ азты районтӕ ӕнтыстджынӕй кодтой ӕмгуыст. Фӕстӕдӕр бастдзинӕдтӕ бамынӕг сты. Ныр хъуыддаг аивыны фӕнд скодтой. Ныр мах цы пълӕнттӕ кӕнӕм, уыцы пълӕнтты цӕмӕй дарддӕр уа образовани дӕр, ахуырады, культурӕйы, спорты, хъӕууон хӕдзарады, туризмы уавӕртӕ. Хер Иосы кӕй ранымадтой, ранымадтон, хёдонӕн абон ӕрдзырдтой мах специалисттӕ сӕ специалисттимӕ, мӕн бындур сывӕрдтой. Ныр дыккаг хатт фембӕлдысты, фыццаг уыд июны. Уӕд Хуссар Ирыстоны минӕварад ссыд ахӕм хӕсимӕ. Базонгӕ сты, ӕрныхас кодтой ӕмӕ иумӕйаг пълӕнттӕ сбӕлвырд кодтой. Абон ӕрцыдыстӕм ардӕммӕ, хӕусы иумиаг хъуыддаг кӕсы хъуамӕ сырӕза, нӕ къухтӕ ӕрфыссӕм, баныхас кӕнӕм ӕмӕ сомбон ӕмбӕлой нӕ аивады кусджытӕ, нӕ физкультурӕйы кусджытӕ, нӕ хъӕууон хӕдзарады куыстытӕ кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм. Дыууӕ районы дӕр сӕ зӕрдӕ дарынц, ӕртыккаг фембӕлды фӕстӕ ӕппӕт фарстаты фӕдыл рахӕсдзысты кӕронбӕттӕн уынаффӕтӕ, бафысдзысты ӕмгуыстады бадзырд фондз азмӕ. Йӕ тыхы бацӕудзӕн мӕйы фӕстӕ. Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.